Good evening. Good evening, good evening, Fambulem. Today we will start the health show again na VOS TV. We hope say una all okay and una dey do well. Last week we be wan come on, but for some unforeseen circumstances we not able for come on. So we bring the program back today. So we hope say una all dey do fine. Una families dey okay and una dey do well. So wetin we wan talk about last week, na wetin we all dey do when the year dey start. When the year start, all man dey take resolutions. All man dey say, this year I go left for drink alcohol, this year I go for do this, or this year habits I go take. Some man can say, this year I dey go school. Some man dey say, this year I go married. All kind nice things and the way we dey say we dey do. So we just want to talk to una today about some of the things them we whatever plan we make for the new year, we get other plans the way we for make for we well body. Because you go make all them plan here say this year na this I dey do, this year na this I dey do. But if you not get well body, you not go able for do am. You go say this year I dey marry, this year I wan go school, this year I wan travel, this year I dey do this, I dey do that. All man dey make them new year pledge year, where halfway in the year we drop them off. Although some people like can go well with them plans the way they make, and God can help them and see them through. But majority of we will not be able to do that. So for every plan where you make, where you don't commit unto God, if you know somebody who they practice, either you know Muslim or you know Christian, you don't commit unto God, saying that this I want for do, then you try now for say, let God give me well body, for say all the things so I don't say I they do, I go able for do that if I get well body. So what are some of the things that we for do for make we get well body? Then boku, and it depends on we the individual, we the mortal man where they make all them plans here. You forget well body before you do anything. You want build house, you want go school, you want marriage, you want born picking, anything where you want for do. You get forget well body first before you go do that. So small, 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 small thing that we just want for talk to people they about say, now this you go do if all these plans you don't make for this new year 2020, all what you for do now for first get well body. Because they say well body na gentry. If you get well body, any kind thing you want to do, God will make it right for you. The one thing we for do first, now for me we eat healthy. Why say that we eat healthy? We eat food that way good for we go make we grow fine, and we go make we not go get sick. Always that this program we tell people they say healthy eating, healthy diet, now paramount to we well-being. If you get a healthy diet, everything about you will be fine. You guts go well, your brain go well, your eye go well, your bones then go well, your blood go well, once you eat a healthy diet. But for somebody when not they eat a healthy diet, if not starchy food, stomach now they eat, or if they eat lots of fried too much oil, it go get boku boku then non-communicable disease here. It go get boku boku sick away, it not go even able for men itself. So the number one thing what we for do, if we want for get a healthy 2020, we for eat a healthy diet. What I'm trying to say is, we do loads of plans for New Year. Because I observe there are people watching who are not Sierra Leoneans. We have Caucasians watching, like a friend who is in England. What we're talking about today is to give tips to people how to live healthy for the new year. So number one tip is to eat a healthy diet. Our diet should include fruits, vegetables, nuts, whole grains, and we should eat at least 5 portions of fruits a day. and vegetables. So that is what we are talking about. But we do this in Creole because we are broadcasting live from Sierra Leone, Freetown, and the medium that we speak more in Sierra Leone is the Creole language. But even if you're not from Sierra Leone, you can pick some of the words and understand what I'm trying to say. So, I dey talk about healthy diet. We for eat fruits and vegetables, nuts, whole grains, and every adult for eat 5 portions of fruits and vegetables a day. If you get down there and you diet, you go grow fine, your body go fine, your blood go fine, and we got loads of fruits the way they come by season. We got loads of vegetables where they come by season. We not get a large farm-based vegetables that Salone, but the north, like place like Kabala, they're very good with the carrots, the cabbage, the runner beans, they get lettuce, tomatoes, cucumber, all them things and our things that if we include in our diet, we not go get malnutrition and then non-communicable diseases like diabetes, hypertension, heart disease, stroke, and cancer. Some of we go able for make we not get any sick day. Because most of them sick day where we dey get what I call so heart disease, stroke, cancer, diabetes, now because of what we dey eat. Although some people that they can get them, we not get for do with anything with their diet, they will practice healthy eating, a good mixed diet, they get a very healthy plate, but still they can get them sick day. But majority of people, the way they get them sick here, so whether they get malnutrition, now because they know they eat fruits and vegetables, and they know they practice healthy eating. So for me, you get well body, you get for practice healthy eating. Any fruits where they in season, eat them to the best of your ability. Then you not go get any of the non-communicable diseases here. So the second thing what we want to talk about now for eat less salt and sugar. Every day we eat loads of stuff, we get vegetable, we get salt, we get sugar. Every day we drink soft drink, we eat rice, we eat baked beans, we eat mayonnaise, we eat tomato ketchup. Boku boku thing that we eat every day, we get boku boku salt and sugar. So you get for consume less. When I say consume, you get for eat less salt and less sugar. Because always you're not able for count the sugar where you dey eat. You're not able for count the salt where they eat. But as we then at Salone, we dey try for tell with people that for many eat less salt. We're not gonna say cook Maggi or left the salt or eat the salt, you left the Maggi. The only thing what they say is you salt intake for small. Because salt now can make the boku one, now food, they make you they get this high blood pressure, we go give you heart disease, we go give you hypertension, we go make you suffer stroke, you hand out, you food that, you mouth then, you not able for talk. Now boku salt they give that day. Where they eat again food that were very high in sugar, like the white rice, white bread, cassava, fufu, starchy foods them, where you eat them and go inside your body, then they go turn simple sugars. Then if your body not they produce enough insulin for work with this sugar, so it left now your bloodstream and cause lots of damage na your body. So we they ask people then for men they eat less salt and less sugar. Too much salt, them even make pikin and teeth they rotten. Even the big people the way they eat too much sugar, then you not brush your teeth, you go sleep. The bacteria the way they feed on your teeth, they make you go get gum disease, you go get hold and your teeth, we will make you not able for do any good thing with your teeth. So we therefore reduce like 10% of we sugar intake for men we not get all the sick here. So WHO, they recommend how much sugar if you take for day. They get some sugars where they call free sugars. They get one the way they tell you say every day we dey eat that day. So if you dey eat unhealthy diet, all your food are just carbohydrates. When the carbohydrates go inside your body, they turn sugar, And that sugar, if you're not able for use them, you're not go able for live a normal life. All kind non-communicable disease go come to you just because you dey eat too much salt and too much sugar. The other thing again what we dey talk about for make we healthy this 2020, let it be a healthy year for we, especially this year that the year of the nurse. We want to tell with nurses and let them talk to them patient they about then thing what we dey talk about healthy eating, physical activity, less sugar and salt, harmful intake of fats. Some people that they just like for fry. Some people that if they put oil inside frying pan for boil for fry one grain egg, you go feel say na fish that they can fry. Even the fish or the fryer, the oil they go inside that fish, the way you eat standing, you go see what they do to your body. So when we say reduce the intake of harmful fats, we get fats that way good, we get fats that way not good. Always they tell you say coconut oil good for you, palm oil good for you, this good for you. But if we listen to people that we know about health, we know about fats and oils, then they tell you say the olive oil, where people that are the Mediterranean, they eat loads of, now good for we. The palm oil, the too much one not good for we. It they make we all we belly go big and all we got we organs they go be surrounded with fat, and if that they happen, you know they get well body. Una kiyewe many people then they say numuli ewulo himbemia. You know they get fat na round your heart na sick. So we need for eat healthy fats. So saturated fat, now then fat the way not good for we. We for replace them with fats the way good, like fish. If you eat fish, the fat wey dey inside fish good. Avocado, wey we dey call as salon pear. If you dey eat pear, it good for you. If you dey eat cashew nut good for you. When you dey cook, if you cook with sunflower oil, it good for you. You olive oil good for you. So saturated fat and the fat that we they get inside the cow, inside butter, inside palm oil, inside the cheese, inside all the thing that the way we love for it as black people themselves. Now that thing and then the saturated fats the way palm oil gets, coconut oil gets. Pass again, you get coconut oil when they say now virgin coconut oil, then get the way when they process away. If you eat them, you know they mourn you too much. It not go make you get fats now you blood. It not go make you get fats near around your organs. Then we go make you sick. So now that's again what they talk about. Reduce you take off them meats that way get too much fat. I remember when they grow up, where they cook, like where they kill hog. You they see people that they even eat that raw fat for that hog day. But as you they grow older, now that's telling now they sick that they set in for you. Because you're not able for exercise that much for when you burn that fat day, we don't go sit down around you. Your organs they all, your heart go get fat, your liver go get fat, your kidneys they go get fat. And if that they happen, you know saying are sick. So we get for know the kind of thing that they eat. You know they say you want eat your palm oil, not eat am. You want eat your coconut oil, not eat am. You want eat your butter, not eat am. You want eat cheese, not eat am. But eat a small, small, small. Small portion of. I not see that one place you eat boku boku mayonnaise. Some people that can put mayonnaise inside bread, where them bake the bread. That's why the mayonnaise is for them. Some man they put butter and bread. So say if you see that packet butter, if you put on a small they left, where they eat back, that's where in hand all go get butter. All that thing and the way they eat that then they make we they sick, where they grow older. So what I don't talk about this now, I say this new year we all don't make resolutions, say we want for lose weight, some man say I want marriage, some man say I want fair work, some man say I want everything what we don't say we want for do this new year. We for do what we get well body. And for me we get well body, we get for eat a healthy diet, not just rest, cassava, fufu, fufu. You get for eat vegetables, you get for eat fruits. If now orange season now na salon, orange one at 1,000, 5 na 5,000. We get mango, we don't begin come. Any fruit where they in season, eat up. Eat less salt and sugar. Because if you eat beaucoup sugar, you eat beaucoup salt, all the non-communicable disease them, what we don't talk about, hypertension, heart disease, stroke, cancer, you go get all the sickness just because of what you dey eat. So now make we talk to people there. Anything where you want for do this new year, like January, now they done so. 1 month already they go. You get for work for make you get that well body first, because well body not gentry. When you get that well body, then you go able for do all that. The next thing we'll talk about, now for them will not eat harmful fat. Some fat then they're not good for we. So you get for eat in moderation. If you not get any way for avoid them, you get for eat in moderation. Like palm oil, like coconut oil, butter, then cream, then cheese, lard, then there's something where they call ghee, but we not get that ghee now, so that which is a baked beans. And then chop the back where they fry. So man they fry, like what they say this stuff. They want fry one egg. The egg get for float inside the water. Then biscuits, there's some biscuits that they're full of sugar. They're full of that saturated fat, will not good for you. Someday, right now, because of urbanization, we they go to a restaurant and a salon, we they eat pizza. We get cookies the way they can, we get biscuits, all kind of biscuits. If you go PZ, Kissy Street, you can Lumbly, you they see all kind biscuits. Then they work out with an sand hold it, so they will open the packets of all done mass, because the sand don't beat and tail don't pour. So we get for know what they eat for men we get healthy. So because now that's we want for advise people them for do. But on that note, I want for welcome the people that we don't join we, let them share the video, let them see other than they watch and advise the young people that, especially with people that are salon. We not say Matilda don't join we. Welcome Sister Matilda. Metai don't join we. Melvin Barry don't join we. So una join and una just try for share the video, let people then watch and learn from what we talk. Because if we look at we healthcare and salon, we need for do this health education for the people them. We need for do the health education for we people them. Because somebody they go hospital, they get medicine, self, they not go advise her how if for use this medicine. Or they say they mark medicine for around 10. Where in go where don't do that 10 medicine, they then 10 tablet. If he say don't well, you know they go back for other prescription. We for encourage with nurses that for men they talk to people that about the effects and the side effects of certain medication where possible are gonna also be what they happen to them. We don't give this medicine where you gonna also drink and so this go happen to you, so this not go happen to you, or if you begin feel better, that's so you go feel. If it make you sick, that's so you go feel. Let we educate with people them about their non-communicable disease here, because now then they kill with people that are salon. I go now one ward 3 days ago now Connaught. Most of the patients that were in that ward day, now in male ward, most of the patients that were there, either they don't suffer stroke or they don't get HIV, all kinds of sick people that they get now, because the health education that they, even with all the noise where they go on now, all the countries that are the world about HIV, AIDS, people see now they protect themselves. So we not for set we must, we for do this health education every day. Because if you eat good, you got well, your brain go well. If you eat good, even your eye go well. If you eat good, even your foot go well, because your bone then go strong. So health education very important. Make we they tell we people them, we were in the diaspora, where you can home, like what I can always say, advise you people them on waiting and waiting and for do, for keep themselves healthy. Because if you sick in a salon, you don't get money, you they die. So take it that you get the money, say, but the kind sick when you get something the medicine all day, you go just die. So the other week we'll talk about picking them where they get so much worms, they will be anemic, they will suffer from malnutrition. If they carry them go to the emergency services, they not even get the equipment then for do this blood test. For say this pikin anemic or something, they don't do the blood test because of the free health care for under fives. But I said the person wey carry this pikin go for go na this hospital na in granny, how you go take blood from granny for give pikin because in mama they work. And the thing again at salon, people are not go hospital on time and delay dangerous. If you get something where they mourn you, if you not go hospital, you keep an host, you begin go pepper doctor yourself, go buy paracetamol for me, go buy ampicillin for me, where they na sand don't beat and say you don't even fade. When you drink that, they're not going to do anything for you. You get for die. So let we go to the hospital. However bad it be, let we go. We know some people and they we don't get bad experiences in the hospital. They know how for good day. But at least at the best place that for go, you must meet one nurse who is passionate about what they do, we go treat you. So now that we dey try for talk about today, the healthy tips them we go carry we through 2020, we go make we do what we don't plan for do. Now we dey talk about today. So the other thing I want to talk about now, the harmful use of alcohol. I dey go loads of business, I dey go buying, I dey go lunch on sale, I dey go na place then a salon here. So you dey see young people them, even below the age of 20, then they drink alcohol to high levels. So when you dey drink too much alcohol, it dey lead to boku health problem. Even your mental health go suffer if you dey drink too much alcohol. Your mental health go suffer. Your physical health go suffer. Your behavior go change. Because you go depend again on the alcohol, you become an alcoholic. I get people that way I know, not to 5 of them, not to 6 of them, maybe 8, 9 of them I know. Whereas do clean soap, they can't tell you I do. Hey, mommy, good morning. No, now alcohol you dey smell para because they don't become dependent on that alcohol. They then grab first in the money, they not go fancy for it. They don't go buy this total pack or then I don't even know the names there. Then small drink with inside them packets that they don't go buy the total pack, the gin, you get one way they call bomba. If you depend on anything a day, again, you go get the non-communicable disease where they cancel you, like liver cirrhosis, some cancers again, heart disease. Then injuries back will come from just because you dey drink, you don't know what you dey do. You go tina before motorcar self, or motorcar they can near you because you don't drink, you don't know what they happen. You go feel say that motorcar they fire, then they can't hit you. And somehow when it hits you, just they left you there. Or you dey drive your Okada or you keke, you already don't go drink. Now they give all the drugs say we don't kind of salon. Now then they say that they boil Pampers all for drink. For me, then just satisfy the craving when they crave for drugs or alcohol. So for me, you do what you don't plan for do this year. For me, you remain healthy and see the year go through. And for me, you take care of your family. If you're not mama, if you're not papa, even you the pikin when they go to school, for me, you achieve something at that school, you need for avoid harmful use of alcohol. Because alcohol will give you loads of problem, and the worst of it, you will become addicted to ram. Then you're not go able for left farm, then you get all the secret way associated with alcohol misuse, and then you die or you get sick when you're not able for buy medicine for, you suffer, say eventually you go die. The other thing we want to talk about again, now smoking. Smoking again, they cause lots of these non-communicable diseases like lung disease again, you go get that if you dey smoke too much, you go get heart disease, you go get stroke. Tobacco they kill, and not only the people that when they drink they smoke the tobacco they kill. Even you were they near the way not they smoke, but you they inhale that cigarette where then they smoke, but the smoke they all around you. You self go get problem. You see, so lots of research they go on when they talk about how cigarettes they among people there. They say currently now the Philippines, 15.9 million of them where they smoke gets their non-communicable disease here. So then they get the cancer, then they get the bad sickness we associate with smoking. So just imagine if they get that kind of statistics they for go show a salon, almost people they smoke. It will be alarming. And because we know they go do tests, people die self we know they do post-mortem. How you go know say this person here so now this thing killer. So we need for really, really try for educate people the health education, health education, health education. It's very important for me we educate people about how for prevent themselves from their non-communicable disease ya so. Because na them, na the thing wey dey make we people and they perish. You see, now we dey talk about non-communicable diseases, sometimes we dey talk about infectious diseases, because then you wey they kind of just dey clear the whole people there. And whether than they clear, una wey already get their long chronic disease here. If infection yourself cancer again or some epidemic of infectious disease come, now una first in a cage. So we need for stop for smoke, and we need for stop the harmful use of alcohol. You dey go na party, then give you one glass wine, you drink am, you get your respect. You dey sit down and you also say, hey, they be say red wine good for me, like take one glass, but say you buy you small bottle of wine, you open and you drink am, you sit down and you also and your family, it good. But that pass smart one, like you always say, anything what they do, let we do a small, small, small. Anything what they do, let we do a small, small, small. The other thing you get for me could talk about now physical activity. Now we always talk, or I always talk about urbanization. People they not they exercise. People then just sit on one place. Now they eat, then they watch TV. Somebody they come here go na junction again. Most of the time don't jump inside. You know they do no exercise. So we body, we skeletal system, then bone we join. The need for make we dey exercise for let the bone itself be healthy. We need for make we exercise. We muscles them where they join we bone and together. Need for exercise. If you dey eat no more, you know the exercise, you don't one place, even your body go just waste. Your body go just waste, you're not go able for do anything. So we need for exercise. The more you exercise, the more you dey look good, because you not go put on that kind of weight, they will go bring other problem they come to you. So now the other thing that they will we for do, we for exercise at least half an hour every day. We not say that you run marathon. We don't say that you dey run a street, you dey again, they inhale all them fumes that way they come out. But them motor car where they stand away, when they pass near you, where they run, the smoke where they cancer. If you inhale that, they will just give you lung cancer straight, because we get boku motor car in a salon where they put bad smoke, where people that they inhale. Imagine people that where they bomb, where all time fire they in that dirty, they all kind dirty, they burn they. Begin a day they don't burn at their environment, in a day they don't 5 years, then they sick. But nobody in the clock to say them picking here so na bomb and they every day then they burn dirty, then they inhale that dirty day. What they happen to they are the young lungs they will not know. So we need for be active, and we need for take care of we self, not only we self, we picking them up well. Then the other thing again, we need for the check with blood pressure and with blood sugar for let we know with status. If you check your blood sugar for diabetes at least once every 3 months, because you have for do that they self na money, so 25,000, so you go get something and they do it for you for 15,000, 10,000. It depends on what side you do. People that are the provinces, sometimes they not get them privilege then they. But Freetown get loads of opportunity. We dey do lots of things at Freetown, even this broadcast what we dey do now through Voice of Salone TV. Na Freetown I dey broadcast from, na me house. People that have the provinces where they not even hear read this. So and Salone not to free, Freetown not to Salone. Salone big, although Freetown are the most populated area, but they're not so the only place where na Salone. So your blood pressure, check her regularly. Your blood sugar, check her regularly. Right now, with the check, we know say, but people then they suffer from hypertension. Like what I say, I go to that ward and this, I go tell somebody I do, I meet people then they wey don't suffer stroke, then lead up. Some day then sabi me, some day na me patient, the man, me support group again as Saloya for diabetes, the man and they suffer stroke because they be hypertensive, sometimes they don't know safe. So if you dey quickly or regularly check your blood pressure, if your blood pressure high, they will tell you. We get people there from the Ministry of Health where they go around to their food handlers, we they call them cookery sellers, we they tell them say you get for reduce your salt intake because too much salt, they give people the all kind of disease. So we dey go to them and some of them can give we them food. We test that, we see say the salt content no alarming or it not go cause anybody any trouble. So the hypertension, that they call a silent killer, diabetes, and they call a silent killer, and we dey get all them diseases so just from wetin we dey eat. So on that note, I want for make we stop here now and listen to one of our sponsors. But before we listen to our sponsors, I just want for me, I welcome people then back we don't come after these few minutes where I don't talk. Or anybody don't give comments for make I lead them with a broadcast live from Freetown. Please share the video. Let people then watch. Thank you. You're happy. That's Josephine. Matilda Kose, great topic today. Thank you. Now, for now, we just continue for the deal with people the advice, health education. You know, they said the line from Sierra Leone is very clear. Let's keep it going. Yeah, this is the modem what they use, provided by Voice of Salone Network. Now Sierra Tel. It's just unfortunate that when you cross Waterloo or you go Makeni, beyond that, we Sierra Tel not the work, but we dey pray for them to extend them because it's cheaper for we. Then it very good, you know, the connection very good or the reception very good. So yes, we dey talk about waiting that we for do for kickoff 2020 and for me we stay healthy. So now let we listen to one of our sponsors then, please. Cotton Tree Pharmacy is your new trusted provider of pharmacy services in Sierra Leone. You can count on Cotton Tree Pharmacy for genuine quality brand name and generic medicines. Guaranteed refills for prescriptions issued by doctors in Sierra Leone or abroad. Door-to-door medication delivery service in Freetown and beyond. Free health education. Have you heard about our Diaspora Medicine Connect? With Cotton Tree Pharmacy's Diaspora Medicine Connect, anyone can pay for your prescription online. Bring your prescription to 17 Pademba Road. Collect an invoice. Send your invoice to your sponsor in the diaspora. Your sponsor pays for your prescription online. We deliver your medication to you. For quality prescription and medications, visit Cotton Tree Pharmacy at 17 Pademba Road in Freetown. Have questions? Call our pharmacist on WhatsApp at 030-611-664 or visit our website at www.cottontreemedicalgroup.com. Come to Cotton Tree Pharmacy. We are ready to fill your next prescription. Okay, well, thanks for watching. One of our sponsors. I want for remind you again, say lines are open, toll-free lines, and they go on the screen. If you call from UK, they call from America, they Australia, the number they all day. We they talk about healthy tips we go make we kick off 2020, although the January 9 they come to an end. But we all don't say we want for do this, we want for do this, that this new year, something way almost everybody can do. But if you not get well body, you're not able to do all this. So what do they talk about today now? Health education, health education, health education for we people them, especially in Mama Salone, where now they get the opportunity for me to learn a lot about things them. And are the human rights for let them even get information about the disease where they get or about the condition where they live with. People that they don't suffer stroke and that's the end of their life. They not get anybody who can tell them say now you don't suffer stroke, now this you for do. People that they as soon as they say then blood sugar don't go 24 straight, they don't put them on medication, and that not for happen. You for try for advise this person say how you diet, waiting you they eat. You get that small advice, they say, okay, now stop for eat this or minimize this or eat this in small portions. After 1 week, you can do your blood sugar again. Because we don't meet people that will get very high blood sugar levels around 30. We not give them medication. We need for talk to them, we talk to them, then blood sugar, they go down till it almost reach normal. The man tell me now say, okay, when I left me now, I don't know what I dey do. The next day while they cancel now, my blood sugar they go down to the level way for the any do am. Because diabetes or any chronic disease, not a thing where you dey take medicine for 1 week you done. Na thing where you dey live with chronic disease for the rest of your life. So health education that we want to talk about. And through Voice of Salone Network, me, the producer for the health show, Salome Heights, we dey try for do that, especially for we people there, na Mama Salome. That make I don dey almost 4 months, every day, we dey, every week, we dey talk about this. Some week they will not broadcast because like for some week I not been well. But once I kick off, people then they can watch, share the video, talk to people them, let them get in touch with VOS. If they want more information, they go give them. So when I share the video, let people then I salon watch and learn something on how they will take care of themselves. The other thing again we want to talk about, the other points, is get tested. Okay, normally in Africa or even people that were in the diaspora where they side where they get the instruction, National Health Service like the NHS in England or America that they pay the insurance for the treatments. People that they go hospital past they sick. And what they try for tell people that I also go hospital, check what's in your status for any kind of health thing. If you get for check yourself, get yourself tested for some of them chronic diseases or even infections, then you go able for handle them, you go able for treat yourself. Let's say you dey check yourself for high blood pressure, you dey check yourself for diabetes, you dey check yourself for HIV, hepatitis B, other sexually transmitted diseases. If you dey test yourself, they go not say you get this, now this you for do. You get this disease, now this you for do. You not for just sit down no more, say pass you sick before you go hospital. But it's very easy for make a talk am. And I dey always talk and say some people they not they go hospital because they get bad experience or because they not they afford them. So now that make we dey talk to people them for make them go do their test. Test like tuberculosis. You dey get her, you dey cough, cough, cough. If they left them, they not treat them. It go bring so much complication to you. Your lungs they go collapse, you go die. And when you die, they not get for go say, let we do postmortem, wait till you do this person, you know. Now which God they don't fire you with, now you neighbor don't do you something, or you auntie when they hate you don't do you something, all kind of thing we they talk. But we not they go hospital for test. We say, so do you have me family the way they watch this? All the plans you don't make for this new year. If you're not well, you're not able for implement that. If you're not well, you not get well, but you're not able for do anything for yourself. I'm not gonna say you do it for person. So always go hospital. Say, let I go do me HIV test. Let's see if I get any problem. Let I go do me TB test. Because this coffee, why the coffee don't want me now, me side, how they hurt me, chest, they hurt me. May I go test? If you test TB, then get medicine. If you go test for hepatitis, they will treat you. If you go test for diabetes, they will treat you. So if farmer could go test yourself, not just sit down say, oh, this thing will happen, it don't matter. Then after that, we want to talk again to people that about getting the maclate the way they get. We all been baby, now they give you maclate for dry cough, 30-day TB, the maclate per week. Even in England, where you want for go do nursing, and they say, Carla will check if you get that maclate. That means say you don't immune to them. They don't say the person they don't take, they're not there for worry, but for say it will get dry cough. Where you dey na the diaspora, you want for be a nurse, or if you're not a nurse, then they give you vaccine for the hepatitis so that you not go catch them. Because that's where you go catch just like that. So let we take we vaccine them. Wait them reach for measles vaccine, give you pikin. Mumps, give you pikin. Pneumonia, give you pikin. Polio, give you pikin. Rubella, tetanus, typhoid, yellow fever. Take you vaccine. If you get your vaccine, they don't already make you don't immune to that disease, they not go more than you. So if you get you pikin that kind of basic things that are in life, the vaccine that way if you take under fives, and when they get the medicine, then they can UNICEF they bring them. But some comrade and they for get them before they go give that vaccine to them pikin them. And if you not give you the vaccine to that pikin, it go school, measles bust out now that school day, it go get her. Moms bust out they go get her. Rubella bust out they go get her. Every day na Salone na typhoid, na malaria, typhoid, malaria. Take you vaccine, the maclate, then they call maclate. Take you maclate, maclate you pikin. Because if you maclate you pikin, that means say you don't get that strong body day where if sick cancer, it not go more. So do ya with the big. For adults, say yellow fever vaccine, they go take care, you not go get yellow fever. We at the UK as nurses, even anybody, will tell you to a cold day, they say flu, then they give flu vaccine. For men, if you catch yourself, they no more you. And some people, when they take that vaccine, they know they mourn, they know they catch themselves. So do ya, when you don't, day you well, you are well body, now for take the vaccine them back. Some sick then they once they don't give the vaccine, you know they get that sick day again. The other thing again, this mommy and daddy business. We not say temptation they fine woman and they fine man and they man and we married, man and they we not married, woman and they we married, woman and they we not married. So you go meet somebody just the way you see you like and you want to do this mommy and daddy business with her. Do ya protect yourself. That part they stop around where they go do mommy and daddy business with boku other people there. If you do that there, you they save yourself from sick way they go where they do mommy and daddy business, you they save yourself, you they save the person where they go do the mommy and daddy business with. Because you get not so just the HIV AIDS, you get sickness like gonorrhea, you get chlamydia, you get sickness where they hold you just because you go do mommy and daddy business, you know protect yourself. So we they talk to people there for let you take care of yourself, let you not get HIV, let you not get AIDS, you not get gonorrhea, you not get syphilis. You for always have safe sex, protect yourself, use condom. The condom then they woo, then they give people them for free. So do ya. For me, you live long, it depends on yourself. If you not take care of yourself, nobody need to take care of you. Now yourself, they take care of yourself. Then, Saloya, I saw you for say, I don't see people the way they cough. They're not even cover their mouth. One day, I did a bus in London. This week, sit down here in mama. This man just a cough, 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 cough. You know they cover his mouth. Cough, cough, cough. You know they cover his mouth. Small picky, you know, every 5 years, but it's a bit tough. Now it's also the man, I say, cover your mouth. And mama feels so embarrassed. Now the woman say, he say, no halapanam. He say, not true. He said, we they teach them for do this, then we where we big, we not they do it. Because if you don't cough, cough, I see where they cough, the breeze and me the pikin. The pikin talk to her, say, cover your mouth when you're coughing. The man is embarrassed, even the comrade say we get pikin embarrassed. But I just the fact that they. But I don't see that in Bokuna Salon. People that they things are going, that's so then they left her. Then they cough, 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 cough. Enough now someone to car and then so then they cough for people there. If you cough or sneeze now you hand, any side where you touch, see whether come on your throat, to the left and the other person can hold am. If you get dry cough, if you get flu, the person self they go, he can go like us. Instead go, you know what's in hand, he go touch thing them again. Anybody will touch it, he don't touch, self will get am. So take it there. You don't touch something, somebody don't cough, you get dry cough, you take it, you can, you know, once you have properly, you eat, you don't eat that thing there. And they go lead down there now, say it waits with small sick hold you, bam, itself hits you. So when you dey cough, the best way for cough, then say that we tell people them now for cough inside you elbow. When you dey cough inside your elbow, not so you any for cough. Or you get tissue, you cough inside the tissue, you throw away. Knock off inside the tissue, then now you hand you the pass with her, when you ready back, you wipe your face with her, because I don't see all that in here. So do your way with the cough, way with the sneeze. If you not get tissue, because now this country I don't see how place warm, so people then they sweat, then they wipe their sweat so they send out. They not go buy 2,000 leones pocket hand for the whip that sweat day. Because the tissue not they able the sweat where they sallow. So you don't forget that you small towel that you hand where they whip that you face day. So do ya what with the cough for we own benefit and for benefit other people there that we cough inside we elbow. Because close day, nobody know they touch her. And you cough that you cough in a so you go and go back now you host, nobody not go get her. But you cough, you hold some side, person go touch the whatever you don't pull, the person said they can go do ya with a big. Again, Freetown, Sierra Leone, every day you see person, I get malaria, I get malaria, I get malaria. Boku help dey for malaria in this country, but people dey always get malaria. Why? Then they give we mosquito net. We dey check am, we go sell am 2,000, 5,000. We eat the money. Mosquito can bet you, you get malaria. You don't get money for treat yourself. You blood dey dry because always you get fever. Picking them, then they die because of this malaria. Clean your environment. Use your bed net wey dem give you. Protect yourself. Make sure say no water no sit down all over your environment. Clean. Thank God and they do this cleaning that last or fourth Saturday of the month. So some man go get all waiting and get them to go away. But some man back, we see care that dirty go that Saturday day. If they keep dirty now, oh say fish self clean, you know they throw away the dirty, they keep until that 10 day reach back. And that dirty way don't pack mosquito, then go brood and go bet you and your family. Where you dey salon, you know they avoid mosquito. It must bet you. In Lekusa you dey. Because you not go say now you owe somebody. Some taxi that you sit there inside, mosquito they bet you inside there. So you know they avoid the mosquito. So what you they do? Now for try protect yourself, especially in your environment. The one way you go now though, it go bet you fine. But when you dey now you owe, protect yourself from the mosquito bite. Boku sick day where they where people that they get from mosquito bites. But we na salon, we thank God the only one way we get now. Now the one way the Anopheles mosquito they give we the malaria. The other one then now we not sabi them. But again, they get medicine where they give you. When I for protect yourself, first say we they grow up. We be get medicine where they call diaprim. Then they call us Sunday to Sunday. Every Sunday, family go give in pikin one. It protects you. And the other one and they back where they protect you from the malaria. So do ya make we able for the buy that malaria treatment they let we treat with pikin. Just like what we deworm with pikin, let them know they got not full of parasites, the threadworm, tapeworm, hookworm. Let we dey give pikin and the malaria, the anti-malaria. So we catch them and not go mourn. But every day you go meet somebody in a salon where they say, na malaria they mourn me, I dey get fever. We even take on mommy body they warm. Why? You get all the education, you get all the thing, malaria, the money they pour in this country for malaria, then they bring bed nets for people not they use them. For them no more than they cry, they go send to the person in England. I know where what you do, I get malaria. Why you get malaria? What you supposed for them try for prevent yourself? Because that's where you go prevent. So do you will beg for that as well. On that note, I want make we see who that they don't join back for me. We welcome them and ask them for share the video, let people they learn. The ground don't dry, money not there for buy tissue or pocket time. Ha ha ha. Yeah, I know the ground don't dry, but you must get small pieces that you also you go cut, where you go hold for wipe the sweat, you know. You not go say now because the ground don't dry, you not go take care of yourself. We not say the ground dry. I don't there 4 months now. I don't say this ground dry. But see, we get for take care of yourself. You know, we not go just say, oh, the ground don't dry. We self-neglect. No, we're not the self-neglect, we see need for take care of ourselves. So the other thing I want to talk about again, now water. Areas that then are salon, so we water. Now they mean self somewhere they talk to that me host another water they now water they buy. Either you call water bowser, they can supply you, or you take you gallon there, you go outside tap there. But even the tap water, where you put them down. The thing that where they sit down, but somehow water they you know I see and safe. So if I for make we drink clean water, because if you drink clean water, you not go get any waterborne disease. I mean, you not go get cholera, you not go get this diarrhea, because all the thing and they suspect it now from water. Even typhoid, where you they see people that they say, I get typhoid, I get this, I get that. Beaucoup of them now from dirty water, contaminated food. So So we for make sure say we cook we food properly, we water wey we dey drink, we make sure say we water clean. Even the packet water the wey dem dey sell, some dey wey dey drink am, e get smell. So make sure say you drink safe water, not so only water wey clean. E clean but e safe, you get for ask yourself. Grafting na good water. You get family care, you get all kind water. So you know the people the way they do that water, they their repetition, how then they do their water. Because if you drink bad water, you dey sick. And that sick the way they sick, like run belle catch you because you dey drink water wey dirty, e not safe. So tell that cholera wey catch you, e go can end up kill all you and your family. Because if cholera don catch you because of bad water wey you don drink or contaminated food or contaminated water wey you drink, then you people then they not practice hand washing, una all dey die. So do ya make sure say you drink safe water, not only clean but if for safe again. So do ya na that, because we need for drink 2 liters or more water for day, for make we kidneys then go work fine, for let we body self not go suffer from dehydration. So if we drink that kind of water, they it for be clean, not to soft drink or not to beer or not to start to clean water, safe, 2 liters or more of an eye for drink, but let you kidney not struggle for pull all the toxins there within your belly. Then for we the comrade them, breastfeed you pikin. If you give your pikin bobby this year, say he old 50, you don't get a good foundation for make effect diseases the way they can to them. Because when you come round, you give your pikin bobby for up to 2 years or even more, you don't make sickness they can feke sickness they can to no more ola and ibando. No, it not happen. So let we learn and teach we young pikin for let them breastfeed and then give them pikin and bobby, because bobby water na the best for your pikin way young. Then we get every day they talk about mental health. Miss, I don't be a mental health nurse now for the past, I would say 17 years. And they practice at the UK where they are, they do me small work. We they talk to people them for suicide, we they talk to people that were depressed. Lots of things they happen as I know where they make people then they depressed. Like them mudslide will happen, the Ebola will can kill people them. So boku thing where they make people they depressed. So what will they try for say if you they feel down, sometimes you get your small pension, you don't take 6 months, they not give that your pension, you have some poor, you don't feel down, talk to somebody, do ya. Not bottle anything inside you. Because if you bottle something inside you, you not only they just mentally ambug yourself, even you physical, you go physically ambug yourself. So do ya, anything will happen, always try for make you do good by talking to somebody, say, but me heart's not fine, oh, now so thing they happen to me. That person, they go talk to you. They say a problem shared, sometimes it's a problem solved. Sometimes the person not go give you money, but go talk to you fine, we go make your heart go calm down. Sometimes I go tell you a story where means say, not so you want to go through something where not difficult. It just started that story where they tell say, this man, he wear clothes, he go to up outside, he say they joke because life is so bad for him, but he wear nice clothes. He said they go jump because he trying for me, say they can't kill myself. Somebody sit down near corner, he naked, he not even get anything. He tell her say, do ya before you jump, give me that clothes that I wear, because you they go die now, you don't need clothes. Give me not get something. Let me wear me clothes. Let me wear you clothes. The man look, he say, so person the way worse pass me. So now that we for do. Talk to somebody if you they feel bad, if you they feel down, because depression, they among over 260 million people in the world. So it can manifest in any kind of way. Somebody they when they play, they laugh, socially, they go club, they always happy, any family business, you see they withdraw. You know, they talk to anybody anymore. It just there for himself, it does seclude himself. If you see that kind of thing, they happen. You know, say that person they go through something Help am. Just talk to am. And you sef, you dey go through them kind thing and dey talk to somebody. Because depression very bad. Now from there, people that they commit suicide and they kill themselves. So now one thing that take away I want for talk to. If you dey feel down, not so you angry, go they feel bad or feel down. Talk to somebody else. So on that note, I want for make we listen to we next sponsor in video, and then we come and talk more about what we for do this year. Well, let we kickstart the year and let the year come on fine for we. You can be my brother. You can be my friend. Have you been looking for a place to get quality education but don't know how or where? Canadian College of Modern Technology, situated at 1 Silicon Hills, Mile 91, opposite former Camp Charlie, is the right place for you. Canadian College of Modern Technology, an affiliate of Njala University, is a fully accredited college with the Tertiary Education Commission, TEC, and the National Commission for Technical, Vocational, Other Academic Awards, NCTVA. We provide world-class tertiary education in computer science, business administration, mass communication, business information technology, Microsoft Server administration, networking, database administration, building and construction, and other professional courses. Apart from its conducive environment, which makes it suitable for learning, Canadian College of Modern Technology is proud of its experienced local and international staffs. Come and experience a transformational learning environment fully equipped with CCTV cameras, a world-class electronic library with the latest iMac computers for collaborative learning and research, and access to high-speed internet service throughout the campus. And guess what? Canadian College of Modern Technology is the first college in Sierra Leone to operate the first educational purpose-only television and radio station for its mass communication students. Come and be part of this historic experience. We have reserved a space for you. You want to know more? CCMT provides 24 hours electricity from a solar harvest power supply system with a backup generator. This highly secure campus also have a canteen, student hostels with clean pipe-borne water. Canadian College offers many more amenities for our students to help make learning a good experience. For more information, contact us on these numbers: 079-630-407 or 099-140-208. If you want to succeed, Canadian College will exceed your expectations. Canadian College of Modern Technology, a place where a career begins. Okay. Yeah, so Matilda, you been I said 2 years go long, waiting go left for you. Well, you know, say we picking and then we all and all. So, something almost left for you. Something go left for you. And that, you know, say you don't give you that kind of foundation there. You know, say it good for you, mama. The Bobby, you know, say now we get the surgeries that they go make up for you back fine. If that pikin they grow fine, it gets good. That basic day, it grow for being a very good person, a land book, but it go give that few $1,000s for me you go make the Bobby back, like cack back, so the person not go vex for the pikin, you know. So now that they recommend it anyway, they say 2 years. And something like you say that way they give you pikin Bobby in a good way that for prevent yourself and space you pikin. But some man can say way they give the pikin Bobby, if you do my main daddy business, you go sick. But me not believe that in the past they say if you go thief that 3 so, but if na here you papa way una born una pikin una do that my main daddy business, I not think say anything will happen to you. So now that no more me get for say. So not worry, say what go left for you after 2 years. Although I know say today we young girl they not go work for do that day. But I think say that's something we'll forgive a try. You know. So the other thing I want to talk about now, antibiotics. Yeah, somebody get cold, he cough 1, 2, 10, they don't gonna go take antibiotics. If they go on the streets, they go buy antibiotics. So yeah, I see people then at the Facebook, we're not so Sierra Leoneans. So we're talking now about antibiotics, the resistance to antibiotics, the bacteria, you know. Antibiotics will lose power if you just take them anyhow for little infections. When the big bacterial infection will come, it's harder to treat. That's what we're talking about in Sierra Leone. I'm presenting live from Sierra Leone. We're talking to people about healthy tips, what they could do to keep healthy so that they can put their plans all together, plans they have made for 2020. They should eat healthy, exercise, do screening for various diseases like HIV, hepatitis, go to hospitals and know your status for diabetes and hypertension, drink safe water, exercise, you know, use a mosquito nets, prevent yourself from mosquito bites so that you don't get the malaria. And now we're talking about antibiotics. Even in the UK, we've been told not to be prescribing antibiotics just like that, because if you do that, when a big infection comes, the bacteria has become resistant, they won't work. So that's what we're talking about. And in Sierra Leone, it's all on the streets. People go and buy ampicillin, tetracycline, and just take it. So when they really need it, it doesn't work for them anymore. And you don't know where these medications are coming from. So this is what we want to talk to our people, that they only take the antibiotics as prescribed, because there are some people, they will prescribe for them like 500 milligrams of some kind of antibiotics. If it's ampicillin or tetracycline, they will take 4 and then they get better and then they stop it. Somebody else needs antibiotic, they pass it on to them. So you've not actually cured yourself, and you're not going to help that person because it's a low dosage, it's not going to work. So that's what they say. So antibiotics, take them only as prescribed. Not going to street, you go take them from the street drug peddlers. You don't know who side that medicine they come on. You don't know how long they don't get her. You know, even they inside packets. So do ya with the baby people again, because antibiotics, the bacteria, then they resist them. The more you drink and the more they get used to you. So when you get the serious infection, when you for treat with the antibiotics, you know they get them. So now that's again with the top. Then second, the other one where I want to talk again, now hand washing. We hands them, now they will carry all the live things and bacteria, viruses sometimes. Now we hand. So it's very critical for me we get good hand hygiene, especially healthcare workers like nurses, doctors, because of infectious diseases, we need for make sure that we practice safety and clean hands so that we go able for do something where we not go contaminate anything. If you're not a healthcare professional, after every contact with patients, you need for wash your hand. If you're not a food handler, you dey work in a restaurant, or if you get your cookery shop, always wash your hand. When you play with raw thing, wash your hand. When you play with cooked thing, wash your hand. You go use the toilet, you wash your hand. In Sierra Leone and some other African countries, you see people just going to corners, urinating, they won't wash their hands, they will go meet a gathering, they call them to eat, they will take the spoons and just eat with their filthy hands. That's why me, if I go to any gathering, I don't eat peanuts that have been put in bowls, because you don't know what this person had done. Have they blown their nose? Are their hands clean? Have they used the toilet without washing their hands? And they dip it in that bowl, you dip yours in there, you pick stuff from there and eat. You don't know what you're eating. So we need to be careful when we all eat from these cakes they put on reception tables, peanuts, rice cake, rice bread. You need to know what you're eating, because you don't know how clean the other people's hands are that have been dipping into the same food. So what they try for say hand washing, very important. When you go reception, na party, married party, then they put granites, then peanuts, and they put on a table cashew nuts, they make rice bread, they make her and they put her all man, they put in hand, they eat her. You don't know that person don't blow your nose, it gets not on her hand, you don't cough all day in her hand, some man don't go peace, they don't wash the hand and carry all they put on her hand inside that food in the eat. You don't know you eat somebody in peace. So we need for know who side will they eat. Because if you not get clean hands, Anything wey you touch, the dirty dey there. So it's very important for make we wash with hand because the spread of infectious diseases is all from our hands. So as a healthcare professional, you need to wash your hands after every patient care. Everything you do for a patient, even you do beds, you need to wear your gloves, you wear your universal precaution, your gloves, your apron, your food handler, you need to wear gloves. So all these things we need to practice, the IPC strategies, we need to practice them when we're doing stuff. So hand washing is very important, just like preparing your food. So from hand washing, we talk about preparing your food. Storage your food, not put raw food in your fridge on top the cook one. Because lights they go to salon, electricity, some side they not guarantee. In the middle of the night, lights go. Then you beef begin for defrost, it they drop on the cooked food. You not grab quick, na money when you grab, if you say that the food that you put on. Some raw blood of meat don't go inside it. You go eat am, you dey sick. So we need for know how we dey prepare with food, how for do safe preparation, because even contaminated food, na dey make we dey get typhoid. Contaminated water, they make you get sick. So we need for know how we dey prepare with food them, storage of the food them, the labels on the food, and all that thing. And you keep your food clean, separate raw food from cooked food. All these they make you feel healthy, so you don't go sick. Because if you're sick, down the line, all your resolutions what you don't do for the new year, you're not able for do because you're sick. So with food, the way we take care of ourselves, with personal hygiene, with environment, all they play role in we well-being. So we need for know that name. So again, in Sierra Leone, not everybody is keen on going to the hospital to do just routine checks because the money is not even there. But if you did salon, God give you the chance, that for go do you healthcare checks, that for go do things that way you know say go benefit to you. So go do your health check, go make sure say you know what's in your diabetes status, your hypertensive status, all that thing and then we go still go check for. If you know they sleep better, you get insomnia, you know they sleep next time they turn a bed, go check what's wrong with you, where they feel that way they. So on that note, I want for make we look, if people then they don't come, we welcome them again, and then we listen to the video where talk to we about health tips. Then we can play people that don't talk to we in Koranko, people don't talk to we in Timni about this way I don't talk about. So I want for make we go back now and bring the video then they made the people themselves. Good evening, Suleiman. You say good evening at the house. Matilda, you say surgery na money killer mo. I will do 18 maybe, but two. My hubby love my Arsenals and I love them too. Matty and Matty, ha ha ha. Gosh, don't mind me. Yeah, you know, so na so the competition between the papa and the beginner. So you know, we the woman and we there in the middle, so we get for know what they give waiting. So, but I say it will be okay. No worry. When you take her for the surgery, no worry. Papa and Pikin and go both and you will be fine. Okay? Nice having you on, Sister Matilda. So now make we listen that short video number where they tell we about healthy tips. And then we listen to the Koranko and the Timni advice on everything what I don't do. Because people then they're not they and me not sabi talk Creole self for that day. You mean to that Creole person for talk Creole, but the Wawa work people they understand. But we want for they bring other ethnic groups in a salon for let themselves they pass this message on to the people there. So let me listen to one the video, and then we listen to the advice from then the one team person Abubakar and the Koranko Wena Sheku. Thank you. Maminu Korino. Mine wan kanu owontunu watiki kanu Abubakaran akombro mbontoy. Ide tukri fofene nu ka are nga to non ta kayin kamder. Iye ma kamanu tara kapai kayin kamder. Diular bana. En kamba wuno wuni. Mantwe ntiko gbashi Bolomba Nkonedo Hospital. Konedo Hospital. Kama ko memu. Amemu akili machirmamu. Amemu akili ta oboti mba kandera moy. Amemu akili pipi mbadi a malaria. Amari afmaminu. Karen kufoke mine dir tuk the advice nu tuk the fofene nu. Ide tuk the fofene nu kakaren kufoke. Omari mine fofene nu kanemtene no. Omari Edi masdie kapte gboto yi plagboto lantagbari Omari nu tayo ka mem se di elomang seba malembre seba ebana seba makonkuba seba edi elom Omari tayo ka memien yibe sonkin kmder kera pla pegboto matamele mi efu alomando efufu alomande yoka ebe eblil ka under ngaw nikpet Omari noy tayo ka meme di elome yen mo konkuba malembre ebana yibe fino takayin kmder den Omari don yibe al rest keching tete yo ka memneng pipi ras ku buke kan bli buke ngbe ka chingi ngibe ka memne amemne pipi ngbli yo yi momar masase tare ofino pipi ngbli yo yi win tare ofino Omari pipi en fait au kumra oyi mukur kan kurai Omari kamankoro hospital Konedo Hospital dama kone memu pipi nkal kome dama nkal ko kama kotoko want kamem ma paro poto amaklit Omari noe mine inemtenenu kakarin kofoke Omari ima kayin kamdar diolar bana eyema uno ni komotra ka kayin kamdar darboti piteni nampo la doy ma to gbonebe obang doy ma gbonebe obang ba gbeli kirara yulara moboli Omari noe den samu mune mabir mabang yema kama sbapema mabir mabang mabkere nges moboli kas an cigarette nge ma smoke kas smoke ke kiso kekere nges moboli Omari yema kama ne te ka smoke ki iblera spy kama ne yotanatan ki kama ne te ki gbata Omari yo nenem tene nugbon mine o an kanu o atiki kanu o ntunu Abubakaran ide tukde fofene nui kara fuere kara fueke kurno camp takayin kmeder Omari noe a fuma minu pipi tibero remetalene momono katalami. Netoka le sheku ni bola alkali mfano nanu nafo yoye kaka masa min kor kaka kraye barsiaya kono kraye ke enelon kafo kraye keti bi ibrala en kwe min mala kraye kan ibra e wa wulu folon e fe min donna. Ete be fenken donna ete me ma ka e kanibra e kel mala na fo yewo me malak alko ka e kanobra e wa wuli i ko min kɛla i la manfeerɔ i ka k'o siyama kɛ manfeerɔ k'o siyama i min kɛla manfeerɔ kiraye rɔ ba k'a ka kiraye n siya ani suga kɛ maa min bili k'a ka k'a dɔn i ne kɛ la kɔfi rɔ i ne kɛ nfin rɔ maa bui min na daamɛ k'a ka i tɛ bi suga kɛla rɔ a ma don na ba kiraye n siya k'a ka so ete be koy kɛ bɛ mala ani an bɛ min kɛ la ko tuli kɛ kiraya rɔ kɔni ite lɔn k'a fɔ kiraya rɔ fo ni i b'a dɔn siya ye ma ete bɛ tuli kɛli man fɛ rɔ ye kɛli le doni en bɔn fana ni en t'a tigɛ rɔ tigɛ fana ni kiraya rɔ kiraya min bɛ tigɛ rɔ a tuli min bɛ rɔ la ba i b'a tuli i b'a tigɛ bili bole la i b'a kui yi mi bɔbɔ la yɔrɔ la kiraye le o la so ne ma don na o fana ma di ba kiraye n bari siyaya k'a kan sankure kɛ k'a kan ma fa nu ma n'anu min bɛ sigarɛti min kɛ min na yan bɛ o min na o la fana n'o fana kiraye yɔrɔ an tɛ fɔ k'a fɔ i ka yanba min yan bɛ min kɔni ye ma don na le i b'a yanba min don donni o si ma o sɛma le i ti kiraye sɔrɔ. En ban fana ni en t'a ban rɔ ban fana ni an tɛ fɔ k'a fɔ i ka ban min i ban min na le kɔnɔ i tɛ bɛ ban min na i tɛ fɔ i tɛ ma le ka kunba i s'a ye na tun ɔ i tɛ kɛ sɔrɔ tun ba i na ma tele yɛ sɔrɔ na le tele i yina ma san yɛ sɔrɔ na le san i yina ban min na bi na bi yɛ min na bi i yina a min na sina yɛ min na sina de kɔnɔ i tɛ fɔ k'a fɔ i tɛ bɛ ban min na. K'a fɔ kɛ i tɛ yen tun ma ne ma don na kiraye n bari siya k'a kan min bɛ mala ma ti kiraye sɔrɔ i b'a min fɛrɛ ma i ti kiraye sɔrɔ kɔni ni liya ma gbɛ k'a fɔ ni sa i bolo kiraye siya de ma ne ma fɛrɛ ma ma ne ma fɛrɛ ma malen bi so ye ya malen j'a lɔn k'a fɔ min kiraye n bɛ yan i b'a bɔ ɲɔgɔn fana ni i ne lɔn k'a fɔ maa taama min ma kɛlɛkɛla. I b'a wuli n bɛ taa mɔbili bila n bɛ taa kɛ fila e tɛ n bɛ taama na i y'i wusu la min kɛ kiraye den bɛ ɲɔgɔn o n bɛ taa le ba i b'a wusu ya kiraye bɔ i fɛ yɔrɔ n'i ma wusu kiraye tɛ bɔ i fɛ yɔrɔ o le malemalen bɛ kɔrɔya la yan o le malemalen bɛ kiraya la yan ba o le nu ɲɔgɔn pan o tɛ bɛ suw bɛ village min bɛ ɲɔgɔn pan o taamana le. O y'a lɔn k'a fɔ o y'a ban fɛnɛ i b'a bɔ fɛnɛ dɔ i taamana le han i na bɔn la o la y'a kɛ o le tɛ kiraya kɔnɔ n den min fɔlen o ye o ne ma o fɛrɛ ma kiraya n bari siya k'a kan n fa nu nanu n'a fɔ o ye k'a fɔ kiraya n bari siya o ne ma o fɛrɛ ma yo o la dan le kuma la n tɔgɔ le sɛku so o le n'a fɔ o ye. Okay, so family, when I don't hear you waiting, the man don't tell we na the language and for let people they understand more. Waiting we talk, when I don't hear you waiting, we call and come and say. So Mr. We can talk a bit na mende for say siafo ni nejila mundenga mwe ina bongo hindena kwebu kwa lokoma be bongo be pi phone ni neji nyane go epie kahugbe eyebwe ana kahugbe iyebwe hinda gbe ndia be bi da lokoma ko be pie phone ni neji hu be go ba pie ena be hingbengo so hala hinde ba pie me ye me be ya na le ba ye mema nyane go be haka esi ikesi ame sabu na salweji na olumbe o manweji wa bana me pole ye kake na inyande nimi matu ya shuge tabe mele koto maine gebo mangloi glogbo iji kega na gloi ji si akoko na si wure ji oto uluwure ba me koto inyande pe na bi mema imabilu iho aye na ahimbe vebie due ye kwele na kaka inyande so bi ya due gbo ma ba kwe klo. Dog appear bibi hui motrima ebu wa or bibi hui hake yisa ma motri yisa ta leti ho ma be ha obi ba han lo mia wa ma beto ibigbe wa bi gbuja pe ma ebi wa ta we ginu gata me tata we gboe nyade ko bi gbe ta wa gboe le na ma because pe na ahin be vi ogboe bi ya he ma ba hinda ya fo pe be hele hinda o ma ya nyade ko bi hinje bi jesia be ke mumu ga we then hingbe ta hypertension yita na tabe be blood pressure ji ale ye na a sugar hingbe ji bi mata to a diabetes because ba nimi na mewa so na pe na nyade ko bi ya pe by highway bu tabe gbe tabe bi mata hingbe ji obama o hingbe ji bi ma konele hinda gbotso hingbe gbotso na amuwe saboda na hingbe na tatu hepatitis C ATG wa tamu ko siama etu ila medi ye ho kekpe na ma finance your promoter ila gbe mi atatu ila medi ye ho so man bi omubo na ma ke hingbe lo na vi ba majo saba to hen beji na ba majo pe na finance ma me tama hin ape ma ye hingbe na sa pe majo so ma kreti ji sa pe de ga we de ga ti abie ya obi afi pa ko abie nya de go bibi ye marketing na mbu because bu mbo a apio hingbe gboto ewa be ma bi ya hinde ndewe ma ọba ya nya hinde we bi ekpe ma ngbate boela na chiche ma na kondo na ta fe hinga we ta fe nyanga we penti ya hinde ndewe oti ya nya hinde we bi ekpe ma ngbate so that abeli ba lawe anya hin obe lawe hinde iye hingbe na ego fe bie so nya de ko bebe ma ekpe gbate ko ba hingbe na ma jo because hingbe ta ya bu ma be gu ba gbo gbewe na pe na bi de be phone ni ju 2020 gi owe ma gi ma ina hingbe lo ma be gu ba na we bi ya liso ma bi ya lo he ma konele liso bi wuro koju hu konele ba liso bi ya because bi liso bi ya hana pe ma bi lu hu e ma bi ya mi ale gbe bi jana bi ndo ma na nu na be wa jana imala konele mo gbile ba menu ga sale malaria nya ma pundisa matinya ko ma malaria pundisa mi abi na na gwe enati 10 TV abako bi use pundi ji server use pobuku kwa ba la hu bi yi pundi wa egu ajoko 10 na hu afo ma kebi na we lo fo gbile bi ya mali hospital ba kopo nya ni ba de be we bueno nyama malaria nyama ba le ba inde na sawi so nya de ko ba bi na we bibi mangbate j bi ko ke ba j lo gwe j gwe na hiwe j ja no ho ya na ba ekwe ma be mehe ba pate panda bingi panda ba ja no ho gwe ba mehe lula me nya de ko bibi ekwe mangwe ha nga na ta fe nuga we na hiwe a fuhansi awa tulu ihu ye haina ti fia bi ekwe vi ogboyo ba ba fenu ekawe bi ye wa fo na le bibi ya pe ma bi ye wa lo bi han nyamu imenga na egbe abie ya ba hingbe so jima mu de manuga ma li highway bu ina hinda buya ba ye pe bu ba ti fegisi ayi numuja wa na da hai give bie bi hingbe ali highway bu na mi anyere ko bi na mi ahali na mi nugati na hiwe me male lo tweta go to be high so ye advice bi ma ha mo fe manuga we ko titi ma ngbe siata ye pie ko ti ka hungbe ma jo time ji hun so that agbo na pe na le ti de 30 pie ma ti gbe ba to go to pay. So the last word we I want for say na the team because don't talk the Koranko don't talk me don't talk na mende health is wealth, well body na gentry. For me you able for take care of yourself, eat well, consume less salt and sugar, not drink alcohol too much, stop for smoke, vaccinate yourself, take maclate or take you picking get maclate, give you picking bobby, no do mommy and daddy business where you know work something for protect yourself. If not so that you go get sick. Always go hospital for let them check you. If you get any sick, they know quick, they'll be able for help you. If they don't know quick, that sick they will kill you. So now they advise this today when we want for give people them. If anybody get anything for say, we be don't say the phone line open. But if nobody now want call or anybody now want for make any contribution, I think say we go stop there for today. And we go see you back next week with more topic them for where we dey give the health education, especially to we people that are mama salon, for let them able for take care of themselves, for make the sick wey dem get not go kill them. So I tell una thank you, the one that always don't can watch. I tell thank you for me technical team. I tell thank you to Voice of Salone Network when I they give this opportunity for them, we give with people that are salon this health education for let them know things that about their well body. So I will see you now all back next week Tuesday by God in your power, and for make we go talk about other things them we go make we get well body we now we gentry in this world. Una thank you and una tata, una good night. I will see you now next week by God in your power. Why do a website when you can create an app for your business for free? Yes, with PAV App Maker, you can make an app as easy as pie. It only takes a few minutes. Simply choose a design template you like, add the features you want, and once you are happy with the results, publish it to Google Play and Apple Store, so your clients can download your app. Go to tavappmaker.com and create your free app today.